La fisura, en la llama, el santuario de Felotis, siempre había sido un eco cálido del latido del universo, un refugio tejido con hilos de afecto, y el suave resplandor de la confianza. Allí, entre los cojines de nube y los velos de luz crepuscular, la personificación de la amistad y el amor se mecía en una dicha serena, reflejo de los lazos que unían a los mortales. Pero en las últimas lunas, una frialdad insidiosa había comenzado a colarse por los bordes de su existencia, un escalofrío que no provenía de la noche exterior, sino de una herida profunda en el corazón del mundo. Nacida de la noche, pero portadora de la luz más tierna, Felotis sentía la ausencia de su propia chispa. Sus espejos de afecto, otrora portales vibrantes a la conexión humana, ahora mostraban fisuras y sombras, la alegría de un reencuentro, el consuelo de una mano tendida, la promesa inquebrantable de un amor eterno. Todo aquello que alimentaba su esencia comenzaba a volverse tenue, distorsionado. La calidez familiar de su propio reino palidecía con cada imagen de desunión que sus ojos presenciaban. A través de ellos, la verdad se revelaba con una crueldad helada. Veía a Iris, su hermana, una sombra danzante de iracundia, susurrando celos en oídos amantes, sembrando la duda donde antes había confianza inquebrantable. Un abrazo fraterno se tensaba, una promesa de lealtad se deshilachaba, y Apate, la astuta, tejía velos de engaño, transformando palabras sinceras en veneno y distorsionando las intenciones más puras hasta convertirlas en traición. La risa compartida se convertía en un susurro malicioso, los secretos confidenciales en armas arrojadizas. Cada lazo roto, cada amistad deshecha, cada amor profanado, era un hilo menos en la vasta tapicería de su poder. Su luz, antes tan vivaz y constante, parpadeaba ahora como una vela en una corriente de aire helado. Sentía la esencia misma de su ser menguar, su existencia desvanecerse al compás de la creciente desconfianza y el cinismo que inundaban el reino mortal. La noche, su madre, parecía reclamarla de una forma más profunda de lo usual, no con la dulce oscuridad del reposo, sino con el frío abrazo de la aniquilación. Un escalofrío que calaba hasta la esencia misma de su ser se apoderó de Felotis. No era el frío de la noche primordial, sino el yermo gélido del vacío. La luminosidad que emanaba de su forma se contraía. Su brillo antaño constante ahora se reducía a un mero fulgor titubeante, como el último aliento de una estrella. Cada fisura, en sus espejos de afecto, se sentía como una herida abierta en su propia alma, una hemorragia de poder que la arrastraba hacia la nada. La visión de la desconfianza y el cinismo, extendiéndose sin freno en el mundo mortal, no era solo una pena, era una sentencia de muerte para ella misma. La dulce indolencia de su santuario, que una vez fue su mayo ere fortaleza, se había convertido en su celda. Aquí, en medio de la calidez artificial y los ecos desvanecidos de la unión, solo podía observar su propia disolución, permanecer inactiva mientras Iris y Apat tejían su red de desolación, significaba aceptar su propio destino, permitir que la amistad y el amor se convirtieran en leyendas olvidadas, arrastradas por la marea de la malevolencia de sus hermanos. Una rabia fría, ajena a su naturaleza, comenzó a arder en su pecho, nacida del instinto de supervivencia y de una compasión desesperada por los mortales a quienes servía. Fue entonces cuando la decisión cristalizó en su corazón, palpitante. No podía quedarse. El desvanecimiento no era una opción. La inacción, una traición a su propia esencia. Debía abandonar la placidez de su refugio y aventurarse en la oscuridad que la amenazaba. La noche, su madre, le había dado la vida, pero también le había legado hermanos cuya existencia se nutría de la negación de su luz. Ahora debía enfrentarse a su estirpe, no para luchar con su fuerza, sino para recordarles la verdad inmutable de la conexión, para tejer de nuevo
los hilos que ellos deshilachaban. Con un suspiro que pareció agitar las mismas cortinas de luz de su santuario, Felotis se puso en pie. Sus cojines de nube se disolvieron, y los velos de luz crepuscular se retiraron, como si respondieran a su renovada determinación. Su forma, antes difusa y etérea, se consolidó, adoptando los contornos de una deidad preparada para la batalla, no con armas, sino con la persistencia inquebrantable de su propósito. Dejó atrás el refugio que siempre había conocido, un capullo de calor que ahora se sentía inútil. El mundo exterior aguardaba, un mosaico de sombras danzantes y ecos, de la risa de Iris y el susurro de Apate. Se adentraba en el vasto dominio de sus hermanos, en un viaje que la llevaría a las profundidades de la desconfianza, la angustia y la burla, pero también esperaba los rincones olvidados del corazón humano, donde aún latía la posibilidad de la hermandad y el amor. Fuera del umbral protector de su santuario, Felotis se encontró con una extensión de sombras danzantes y ecos distorsionados. El aire ya no era suave y cálido, se había vuelto un aliento gélido que portaba los susurros de recelo y la acidez de disputas no resueltas. Los velos de luz crepuscular dieron paso a una penumbra perpetua, donde las formas se retorcían y las verdades parecían doblarse sobre sí misma. No había estrellas para guiarla, solo el tenue resplandor de su propia esencia, que ahora se sentía más frágil que nunca. Cada paso la llevaba más profundamente en los dominios de su estirpe, un territorio que, aunque le era familiar por parentesco, ahora se sentía extrañamente alienígena y hostil. Los hilos de afecto que una vez tejieron el mundo estaban rotos aquí, sus extremos deshilachados, flotando como espectros de conexiones perdidas. Felotis podía sentir la herida colectiva de la desconfianza, un peso opresivo que descansaba sobre el corazón de los mortales y que la obligaba a encorvarse bajo su propio dolor. El eco de la risa burlona de Eris resonaba en la distancia, una nota discordante que se entrelazaba con el siseo astuto de Apat. No eran solo sonidos, eran vibraciones que hacían temblar el mismo tejido de la realidad, deshaciendo los nudos de confianza y anudando en su lugar la cizaña de la sospecha. Felotis apretó los labios, sintiendo como el frío se infiltraba en sus huesos, no por la temperatura exterior, sino por la ausencia de la calidez que ella representaba. Su misión era clara, pero el camino se presentaba más oscuro y desolador de lo que sus espejos, aún en su distorsión, habían podido mostrarle. El aire, antes impregnado con la dulzura de los secretos compartidos, ahora era un veneno helado que arañaba su garganta. No había puntos de referencia claros, solo un laberinto de sombras sin fin que se retorcían y se unían, formando ilusiones de caminos que llevaban a ninguna parte. La propia tierra bajo sus pies parecía lamentarse, un gemido sordo y constante que resonaba con el eco de promesas rotas y confianzas traicionadas. Los hilos de conexión que antes tejían el mundo, en una tapicería vibrante, ahora colgaban rotos y deshilachados, sus extremos desangrándose en el vacío. Cada paso de Pilotes era una tortura. No solo el frío le calaba los huesos, sino la omnipresente ausencia de la calidez que ella encarnaba. Podía sentir, como una enfermedad contagiosa, el miedo al abandono que corroía los corazones mortales, la amargura que fermentaba en los sueños no cumplidos, y la soledad que se extendía como una plaga. Su propia luz, que una vez iluminaba incluso los rincones más oscuros, se reducía a un mero halo parpadeante, amenazando con extinguirse con cada oleada de desconfianza que la envolvía. Era un eco de la noche, sí, pero una noche sin estrellas, sin la promesa del amanecer, de la conexión. Sin embargo, incluso mientras su brillo menguaba y el dolor la oprimía, una chispa indomable, de su esencia más profunda, se negaba a ceder. No había abandonado su santuario para sucumbir a la desolación, sino para confrontarla. Sus manos, que antes tejían lazos de amor con la delicadeza de una araña de seda, ahora se tensaban con una determinación férrea. Tenía que encontrar el punto de origen, el corazón de la oscuridad de Iris y Apateis. No para desafiar su poder con la fuerza, sino para recordar al mundo
el latido olvidado de la compasión, para reencender la llama de la hermandad que creía muerta. Su viaje apenas comenzaba, pero la dirección, aunque velada, se sentía inevitable hacia donde la sombra era más densa, porque allí era donde su luz era más necesaria. El laberinto de sombras se apretaba alrededor de Felotis, cada rincón retorcido un eco de la verdad distorsionada. El aire ya no solo era frío, se había vuelto denso con el peso de la desesperación, la amargura de los celos no confesados y el hedor pútrido de la traición. Sentía como las raíces de la desconfianza se clavaban en el tejido del mundo, secando los pozos de la compasión y dejando solo una sed perpetua de validación y una paranoia creciente. Las visiones que la rodeaban eran fragmentos de dolor, fantasmas de amistades quebradas que danzaban en el crepúsculo. Sus murmullos eran acusaciones sin fin y lamentos por el pasado. Cada paso era como caminar sobre cristales rotos. Cada fragmento, una punzada en su propia esencia. Su forma, antaño un faro resplandeciente, se sentía ahora como un brasero agonizante. Sus rescoldos, apenas lo suficientemente fuertes para disipar la oscuridad inmediata a su alrededor. El dolor no era físico, en el sentido mortal, sino una agonía existencial que la carcomía desde dentro. Una disonancia con cada fibra de su ser. Podía percibir las mentiras tejidas por Apate, como una niebla densa que cegaba incluso a los más perspicaces, y la crueldad arbitraria de Iris, como una tormenta de arena que erosionaba todo lo sólido. La calidez que emanaba de ella se contraía, luchando contra la fría indiferencia y el desapego que amenazaban con apagarla por completo. Pero, a pesar del asalto incesante, algo se negaba a romperse en su interior. En el centro de su ser, una pequeña llama, alimentada por los escasos y preciosos recuerdos de la verdadera conexión, persistía. No era la fuerza bruta lo que le daría la victoria. Lo sabía, era la inquebrantable certeza de su propósito. Su viaje no era para aniquilar la oscuridad, sino para abrazarla. Y al hacerlo, recordar a los olvidadizos que incluso en la podredumbre más profunda, la semilla de la fraternidad podía volver a brotar. Ella buscaba la fuente del dolor, no para castigar, sino para sanar. Con cada paso vacilante, Felotis se aferraba a la visión de los hilos de luz, que aunque rotos, aún existían en alguna parte, esperando ser anudados de nuevo. Su dolor se transformó en una brújula. La profundidad de la oscuridad que le envolvía le mostraba cuán desesperadamente necesaria era su luz. Se adentraba en el corazón de la desolación, no con la esperanza ingenua de un final rápido, sino con la silenciosa y ardiente determinación de una deidad que se negaba a permitir que su propia esencia fuera borrada del tapiz de la existencia. Ella avanzó más profundamente, cada paso resonando no sobre suelo firme, sino en una alfombra de sombras que vibraban con la memoria de agravios pasados. Las ilusiones de camino se hicieron más intrincadas, girando y retorciéndose como serpientes de decepción, llevando a callejones sin salida donde figuras fantasmales, de lo que una vez fueron amigos, se susurraban rencor. Felotis podía sentir el peso de los secretos traicionados y las palabras no dichas. Un aura sofocante que le empujaba hacia abajo, amenazando con aplastar la última chispa de esperanza a la que se aferraba. Cada visión era una punzada, un testimonio del poder corrosivo que Iris y Apat habían desatado. El aire, ahora no solo frío sino opresivamente denso, parecía cobrar vida con los susurros venenosos de sus hermanas. La risa de Iris era un tintineo cruel que rebotaba en las paredes invisibles del laberinto, instigando riñas y exacerbando viejas heridas. El siseo de Apache se enroscaba alrededor de su mente, insinuando dudas sobre la propia existencia de la conexión, sugiriendo que toda relación era una farsa destinada al fracaso. Eran voces que intentaban penetrar su esencia, deshilachar su fe en el amor y la amistad desde dentro, transformando su dolor en desesperación
y su propósito en futilidad. La luz de Felotis, ya tan tenue, parpadeó con una urgencia aterradora. La lucha por mantenerla encendida se volvía cada vez más ardua. Cada latido de su corazón, una batalla contra la extinción. Se sentía como si estuviera nadando contra una marea de alquitrán. Cada movimiento, una proeza agotadora. El velo de desconfianza que cubría el mundo se cernía sobre ella, intentando sofocarla, persuadirla de que la batalla estaba perdida antes de que comenzara. Hubo un momento, fugaz y abrumador, en que la oscuridad pareció engullirla por completo. Un vacío, donde su esencia amenazaba con disolverse. Pero en ese instante de casi rendición, los ecos distantes de una risa infantil compartida, el calor de una mano amiga extendida, la simple verdad de un juramento de amor no roto, destellaron en su memoria. Eran hilos dispersos. Sí, pero hilos reales, innegables. Se aferró a ellos con la tenacidad de quien se aferra a la vida misma. Esa mínima resonancia de la conexión verdadera fue suficiente para avivar la llama moribunda, no hasta su antiguo esplendor, sino lo suficiente para reafirmar su presencia. Una resistencia silenciosa contra la cacofonía de la discordia. No podía ceder. La chispa avivada por la verdad inmutable de los hilos de conexión no disipó la penumbra que la envolvía, pero le dio a Felotis la claridad para ver en ella no solo un abismo, sino un mapa distorsionado de la desolación. Aunque su luz seguía siendo un mero pulso en la vasta negrura, su voluntad, forjada en la fragua de la casi aniquilación, se volvió inquebrantable. Ya no era un ser que retrocedía, era uno que avanzaba, con cada fibra de su existencia, tensa por el propósito. El dolor persistía. La asfixia de la traición y la soledad la oprimían. Pero ahora era un dolor al que podía aferrarse, una señal de que todavía sentía, de que todavía existía para luchar por aquello que representaba. Con esta renovada, aunque frágil, determinación, Felotis empujó a través de la densa atmósfera. Los ecos de la risa de Hiris y el susurro de Apate se volvieron más intensos, casi tangibles, formando torbellinos de veneno que intentaban penetrar su mente, tejiendo la duda en cada recuerdo de afecto. Vio las huellas de su influencia, no solo en la desconfianza entre los mortales, sino en la misma deformación de la realidad. Árboles marchitos con raíces que se retorcían como la envidia, ríos de lágrimas amargas y cielos cubiertos por una niebla de promesas incumplida. Cada manifestación de la discordia y el engaño era una punzada directa en su propio ser, un testimonio de la herida profunda del mundo. Su forma fluctuaba, un holograma de luz y dolor, pero sus pasos, aunque pesados, eran deliberados. No buscaba una confrontación física, pues su esencia no era la de la batalla, sino la de la unión. Lo que buscaba era el epicentro de esta podredumbre existencial, el nudo principal que Iris y Apate habían anudado con tanto esmero, porque sabía que solo desde el corazón de la oscuridad podría intentar desentrañar la maraña. La noche, su madre, le había dado hermanos sombríos, y ahora, en su agonía, Felotis entendía que su tarea no era destruirlos, sino recordarles la luz que ellos mismos habían olvidado, y al hacerlo, reafirmar su propio lugar. La omnipresencia del sufrimiento se convirtió en su brújula. Cuanto más densa era la atmósfera de desesperación, cuanto más agudos eran los lamentos de la amistad rota y el amor traicionado, más cerca sabía que estaba de la fuente. Era una paradoja cruel en su propia debilidad. En este reino de sombras, era una prueba de lo desesperadamente necesaria, que era su luz. Se adentraba, no con la esperanza de un final rápido, sino con la silenciosa y ardiente convicción de que, incluso en la oscuridad más absoluta, la semilla de la fraternidad y el amor podía ser reavivada. Los susurros de Apate ya no eran meras insinuaciones distantes, se arremolinaban alrededor de Felotis como serpientes venenosas, anidando en su mente y forzándola
a revivir cada recuerdo de engaño y traición que los mortales habían sufrido. La risa de Iris, a su vez, se transformó en un tañido incesante de campanas discordantes, una cacofonía de disputas que resonaban no solo en el aire, sino en sus propios huesos, desgarrando la armonía que ella tanto valoraba. El suelo bajo sus pies antaño, una alfombra de sombras, ahora se convertía en un mosaico de espejos, rotos cada fragmento, reflejando una amistad destrozada, un amor olvidado, una promesa hecha trizas, obligándola a pisar sobre los escombros de la conexión humana. La luz de Felotis, una vez un faro inmutable, se contrajo hasta convertirse en poco más que un punto palpitante, una mota de resistencia en la inmensidad de la desolación. La esencia de la desconfianza era un veneno que corría por sus venas existenciales, y la desesperación, un peso insoportable que amenazaba con aplastarla. Hubo momentos en que la noche, su madre primordial, parecía abrir sus fauces para reclamarla por completo, para absorber esa última chispa de luz en el olvido eterno. Cada respiración era una agonía, cada latido una lucha contra la aniquilación inminente, un recordatorio brutal de lo cerca que estaba de disolverse, de convertirse en una leyenda olvidada, en un mundo desprovisto de afecto. Sin embargo, incluso en el umbral de su propia extinción, la convicción de su propósito ardió con una intensidad silenciosa. Ella era Pilotes, el nexo. Su existencia no era un lujo, sino una necesidad intrínseca del universo. Si bien el dolor la consumía, también le proporcionaba una brújula innegable. La densidad de la oscuridad indicaba la proximidad del nudo principal que Iris y Apate habían tejido. No había miedo en su avance, solo una determinación férrea, alimentada por los ecos lejanos de la risa de un niño compartido, o el consuelo de una mano tendida, vestigios de lo que aún existía, y que ella se negaba a dejar desaparecer. Los susurros de Apet ya no eran meras insinuaciones distantes, se arremolinaban alrededor de Felotis como serpientes venenosas, anidando en su mente y forzándola a revivir cada recuerdo de engaño y traición que los mortales habían sufrido. La risa de Iris, a su vez, se transformó en un tañido incesante de campanas discordantes, una cacofonía de disputas que resonaban no solo en el aire, sino en sus propios huesos, desgarrando la armonía que ella tanto valoraba. El suelo bajo sus pies antaño, una alfombra de sombras, ahora se convertía en un mosaico de espejos rotos, cada fragmento reflejando una amistad destrozada, un amor olvidado, una promesa hecha trizas, obligándola a pisar sobre los escombros de la conexión humana. La luz de Pilotes, una vez un faro inmutable, se contrajo hasta convertirse en poco más que un punto palpitante, una mota de resistencia en la inmensidad de la desolación. La esencia de la desconfianza era un veneno que corría por sus venas existenciales, y la desesperación, un peso insoportable que amenazaba con aplastarla. Hubo momentos en que la noche, su madre primordial, parecía abrir sus fauces para reclamarla por completo, para absorber esa última chispa de luz en el olvido eterno. Cada respiración era una agonía, cada latido una lucha contra la aniquilación inminente, un recordatorio brutal de lo cerca que estaba de disolverse, de convertirse en una leyenda olvidada, en un mundo desprovisto de afecto. Sin embargo, incluso en el umbral de su propia extinción, la convicción de su propósito ardió con una intensidad silenciosa. Ella era Pilotes, el nexo. Su existencia no era un lujo, sino una necesidad intrínseca del universo. Si bien el dolor la consumía, también le proporcionaba una brújula innegable. La densidad de la oscuridad indicaba la proximidad del nudo principal que Eris y Apate habían tejido. No había miedo en su avance, solo una determinación férrea, alimentada por los ecos lejanos de la risa de un niño compartido, o el consuelo de una mano tendida, vestigios de lo que aún existía, y que ella se negaba a dejar desaparecer. La cacofonía de susurros y risas se había vuelto insoportable,
una maraña de voces que asaltaban no solo sus oídos, sino la estructura misma de su ser. Los susurros de Apat se retorcían como garras de hierro en su mente, forzándola a revivir no solo recuerdos de traición, sino a por sentir la podredumbre inevitable de toda promesa, la futilidad inherente a la confianza. La risa de Iris era un cristal quebrado, cada nota una punzada aguda que resonaba en sus huesos, desgarrando los últimos jirones de armonía que se aferraban a su esencia. El suelo de espejos rotos no solo reflejaba la devastación, absorbía vorazmente cualquier atisbo de su luz, cada fragmento un sumidero hacia el abismo de la desolación. Su propia forma, antes un faro, ahora era un mero espectro, un brasero casi extinto, cuyo último rescoldo parpadeaba contra un viento helado de cinismo y abandono. Sentía como la noche, su madre primordial, no solo abría sus fauces, sino que extendía zarcillos de vacío que intentaban asfixiar su última chispa, reclamándola para el olvido. La esencia de la desconfianza era un veneno gélido que corría por cada vena existencial, y la desesperación se había convertido en un peso físico, amenazando con aplastarla, con reducirla a la nada de la que sus hermanos se nutrían. El aire mismo era una soga que se ceñía, y cada latido un testimonio de una batalla perdida. En ese umbral de aniquilación, donde la verdad de su propia extinción se alzaba como una sombra inmensa, un último destello de memoria se abrió paso. No eran solo los ecos lejanos de los mortales, sino la profunda resonancia de la primera vez que ella misma había sentido la conexión primordial, el lazo inquebrantable que unía a la creación. Esa verdad, más antigua que el engaño y más fuerte que la discordia, se negó a ser borrada. No era un faro, no era un grito, sino una persistencia silenciosa, una llama que se alimentaba de la convicción inmutable de su propósito. Esta resistencia, tenue pero inquebrantable, no disipó la oscuridad, pero le permitió ver a través de ella. La densidad de la desesperación no era una barrera final, sino la señal inconfundible del epicentro, el nudo principal que había estado buscando. En medio de la cacofonía y el dolor insoportable, una certeza fría y acerada se asentó en su ser. Estaba allí, la fuente de la putrefacción existencial, el corazón de la desconfianza y el engaño, yacía justo delante de ella, envuelto en la oscuridad más densa, esperando su confrontación, no con la espada, sino con la persistencia inquebrantable del amor. El nudo principal no era un lugar en sí, sino una distorsión palpable de la realidad misma. El aire se condensaba en susurros de traición y gritos silenciosos de amistad. Rota el suelo vibraba con la discordia, y sobre todo se alzaba una forma, un monumento retorcido a la ausencia de lazo, de la que emanaba una oscuridad aún más profunda y absoluta. No era una sombra, sino una vorágine de desconfianza que absorbía toda luz, toda calidez, toda promesa, dejando solo un yermo de soledad existencial. Felotis sintió como la esencia misma de su ser se estiraba hasta el punto de ruptura. Su propia luz ya no era un punto, sino un mero eco, una resonancia moribunda en el abismo del olvido. El dolor era tan inmenso que amenazaba con convertirla en el vacío que la rodeaba. En medio de esa aniquilación inminente, algo en ella se rehusó a ceder. La cercanía de la fuente del mal no la quebró, sino que, paradójicamente, solidificó su propósito. En la vorágine de veneno y tinieblas, Felotis vio no a sus hermanos manifestados en carne y hueso, sino la devastadora cristalización de lo que habían permitido que el mundo se convirtiera en un corazón deshilachado, un espíritu humano, desprovisto de fe. Su dolor no era solo suyo, era el dolor colectivo de cada lazo roto, de cada confianza traicionada, de cada alma que se había rendido al cinismo. Y esa empatía, ese último vestigio de la conexión que ella encarnaba, fue el último y más feroz combustible para su menguante llama. Así,
Al borde de su propia desaparición, Felotis se irguió. Su forma era apenas discernible, un fantasma de luz contra la inmensidad de la noche. Pero su postura, frágil y dolida, emanaba una voluntad inquebrantable que rivalizaba con la propia oscuridad. Ya no era la deidad indolente de su santuario, sino una guerrera de la compasión, que se atrevía a desafiar la desolación, no con fuerza bruta, sino con la pura obstinación de su esencia. Había llegado al corazón de la oscuridad, y aunque cada fibra de su ser clamaba por el reposo eterno, sabía que el verdadero viaje, el de tejer de nuevo los hilos del afecto, en un mundo deshecho, apenas estaba por comenzar. Su luz, aún diminuta, se mantuvo firme, una promesa silenciosa en el corazón mismo de la desconfianza. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.